Manipuri Wari Pambi Senena Tabiri Pumnamakpu Amuhana Taram Noksari Ngasiso Mayam Gingai Hakpotana Bahaiduna Wai Masa Tentakpa Ani Kaktang Puduna Laksari Ahan Bagi Wari Masa Sigi Mamingna Kaungam Draba Sakauba Wari Masa Sigi Aibana Ahibam Ravindra Kumar Taminarasi Ahan Bagi Wari Masa Kaungam Draba Sakauba Mathaktagi karigumba posak ama tarakpagi yaklaba makhol amana aihak khangprek khangna mikap thoglaki aihak mit pangthorakpada ure madudi oja kantana magi sandan thinbada sinanaba isingi glass to makhadagi khungalaga saukrida thamba honaramli ai phamungda hipna urakle sandan khawadu sandal lawthoklaga amuk marai bakta sandon thinba horakle Aina himna hangi Waza Ngasidi ngana loishinbiramle Kadomda lengthokpigadawrige Waza ka antana sandon thina tapna khumlai Ngasai Waza Kumarna aikoyani ngasidi magida saksaminasi haina phonda hairakpa adugi sananaba sem saba amu haubanida Waza ka antagi wado tabada ai phamungdagi tapna haugatli hauji kharadi nganmaliba mali adubu Oza Kantana loishinba ubasida aihaksu ozagi tung inna loishillage khalle aihak khonglai thuna ayukki tawgadabasing sat tawthoklaga aikoina lairiba hotel gi makhada kumthaduna tal amaga sa glass amaga lairaga sare Oza Kantadi karimata chaningdre haiduna makhada kumlusi haiba phawba yadaduna adum hotel gi ka aduda laihorabani magido Hotel yamna saba yana batawribra khangdre aikoina leiriba hotel asidagi Oza Kumar gi sangaya do pangaplapa nati khongna sum chatpada minute 10 romda maksangadaba walking distance ni haujik sak saba chatkadaba matamsu khar wali aduna aikoi ngaihak wari watai sakhi si haiduna jat ki wari kadai dagi no kothoknaraga sari Akaknaba matam ama thamdabanina sak chaba satpasisu yamna khananingai ama adum oi maramdi sak kauriba yumbu aduna sa ising loisilaga ngaiduna leiraga sak charugadawriba aikoina khara thengna chalasu lemningai adum oide aduga amaromda mangjaunana chalabasu yumbu aduna mana silli langlibado thengmallabra haiduna iping hek phingna honabagi mawong amasu ugani adubu thengna satpadagidi khara mangjaunana satpana khara di fai khanduna aikoi ani chatnanabagi thorang tawre tanja sida mobile phone da ring ama lai Oza Kumar gini paikhalubada hairei Oza khoi langna bagari ama thajarake ngaihaktang potha aduna adum leibiramu hoi adudi som leijaram lage phone si lakpadagidi aikoi ani amuk khara tapthadaba yadre aduna wari watai saduna amuk leithare Aina wari ama hudoi adubu Oza Kantadi aigi wari aduda kaya mapukning sangdaba mali magi mawong ado sak yamna lamlakpagi mawongni ngasai breakfast lauminarusi haibada mana yakhidabanina aingonda masina thokna hauji amuk sak lamlakle haibado haidokpa ngamdabadagini haibado ai khangle adubu ai sumana ikaigadabado uduna khangabasu khangsinadaba saduna dum leire mana thokpa ama nganglaga Gari da pangyang de yengi Mafam masida ngaihaktang fawba panthaningdabagi mawongni aidi ayukta khara lawjakhibanina thoina lamdri Oza Kanta mabukto lona toina fana kuina nalamlaba matungda mineral water gi bottle do thangatuna ahum mari rak surakle thakleba magi mawong aduda makhada kumtharaga tal cha lawruge hairabsu haujikti matam helabanina fangaroi ayukki Pung tama thoita silakle adubu Oza Kumar na tharke haiba gari adudi haujik phawbu yoraktri Oza Kantagi mawong ado yengba ngamsilakdabadagi aigi mobile phone dagi Oza Kumar da tawi Oza gari haibadu khudong charoi dawba leiragasu thabiraktrabasu yarani aikoi khongna dum laksarage nate ai soidana gari thajarake yamnabada minute 15 romdadi adum pothaduna leibiramkho phone thamle magi waduda khoini karisu tawba ngamdre Oza Kantadi lamna yarak darabara karino mabuk pairam badagi makok amuk pairakle
Taklai kaduna ko ngawbagi mitandan paiba haibadura karino khangdre ai tawfam khangdana mana ngarang piramba phunga wari gi laik to paba hawi paribo wari ado nungaiduna mathang mathang paruraba matungda gari yenglui ngasai oza kumar na mina tara manga hairakpado pung amaromdum helamle oza kanta da yengsilubada mak phamungda long ne hiblaga lairamle mama yado thaujum kaba ui khangle mase saklammadagini aina gari ado hojik fawu laktri haiduna oza kumar da phone tauge taubada magi phone ado switch off ta laikre kaidawraba jano ai tawfam khangdana lairingai da oza kanta phamungdagi hogalaga ising yawum achauba ma muk thakli khudang gari ado thangatuna yenglaga saurangnana hairai hojik nungthilgi pung ama ta dora fawbada khongna hekta chalasi aikoibu khong pandrabadawna oza kanta thongomda thokhrabada aisu pariba lairikdo khumjillaga adum matung inarakle lambida lakpada oza kanta hanana mang tharamlabasu khara chatlagadi tunglomda hekta laihawi saklamana makhong thangba ngamlaktaba oiramba yai masado kharaga pabani hairangle mado khangduna aina makhut samlaga pure fana wana chalaba matungda usinasina oza kumar gi thongal yaure adubu thongal lolamli thongal ga yam naknana laiba pan dukan phamli bi nupi aduda hangubada nupi aduna khumlai makhoi imung manung pumba makhoi gi gari aduda ngahakki mamangda pulap chatkrabani moirang lomda koiruni hairambani thongal so lolambadaine ai ping laurai jot ki get aduda munna yeng silubada oza kanta saklambana lepangamdraduna get nga tharaga leplibado ui magi mathakta se anguba ama ihan hanna thelibadуда non khattuna yengubada iramli ngasi april gi tang ama april phul ani subagi wari masa sigi maminga iron nungda wari masa sigi aiba wangkhai mayum nodia taminarasi wari masa ironungda phamlibado phana kuire ipak adugi torbanda mamit kuptana yengi ipak tuda akanba nungsit ki sawumda tanik laba isingi ipomna yaibada singsang na pomdagi thaktoklakpa marai taraba ithak ipomado imai tamna mari samnaki ipak ka samnana lairiba singja odugi matolda ngaihak ke kulot pi sanaramlaga korauhanba sumasak ukhidre korauhanba mabu nungsina pamuna yengja hoba matagum nongjabi singado singjau matondagi nongmadon fawba samnana saithoktuna laiki nganganaba masuga loinana taibang mida natana numit chuppa machinjak thinaruba sa usek pumba mongba maranjai pangnarakle sagan tufang khapladuna atiada ani yet oi paiminariba usek sangulakta naitom pairiba usek sa amadi kari khalamgani pungning nungonba matamasida korau supawaru bado mongba maran yai yauba matamda karam haina awa potharoni kanaga silokna thamoigi mapau tamloni mamangda uramba ithak ipom hauraba numina yaibada mithakna langamba ipakto haujikti amuba akanba ithak irai pumba malem pumba mang takhan mangamba akibagi satam laurakle nungsitki safu sukan khalakli akanba ithak ipomna torbanda yaibada songkhalakpa isingi imaina mamai mamit masa pumba chole matam amada maning tamna anembaromda sentha jaramba iselado thingatlaga saba asangba dam adugi nakal anida lalna thaliba khusemgi mai khara aduna amambado pungkok kokhanbadi ngamde laptakna singsepta uriba musiba maingal singado khangpok sang macha khara lairiba adugi segaiba faklangdagi lithoklakpa mangalni madugi manungda leiramgadaba imung manunggi mama mapa macha masu sing numit chuppa sintha pangthokloba tung nongmagi chara nong khannaraga ngaihak awa pothanaramgani macha masu singi matau yengna mafam asidani ironung asidani matam amada mana khulakpa oiduna yumnak taramuk leiba apikpa khullama ingna tapna kanagi mateng yaudana leirambado
सही खुदिंग लौ हुनबा लौरोक था लाकपद युमथोंग खुदिंगदगी अरै अरैब पुथोकनदुना लंपाक मचा अदुदा उवागी मैरी थोकना चाकलेब मैंगाल अदुदगी अकोइबदा जगोई सादुना इसै सक्तुना कयादा हराउ तयामना सामिन थंगमिनखिबा सन इरोय ओक येन लोइबा मना मसिंग हैरा थाबा मखोइगी हिंगनबगी लंबीनी खुलगी मनाक नकना इसेल कन्ना सेंथरिबा अवांग सिंगदोलदगी सेंथरकपा त्रोंग त्रोंग लाउबा लोकी सेल मखोलना अहिंग कया तुम्ब थेंबीखी नुंगसीरब नाउसुम इसैगी सहेकुम थमोई मचे ताहनखिबा नुमित अदुदी उफुल थांगलबा सिंगी थेक खोइरब लंबी अदुदा मखोइगी खुलतमना उफुल हौबा मखै थौरखिबा जिप अनी अदो मपुनसीगी अहानबा उबना खुलगी नुपी अंगांग मयामना पुंकोई कोइनी येंगी इंगक ngakna जिपतुदगी फजबा अनानबा फिजोल सेटपा सिंगले मनुपा ममागी तुंगिनबा खाकी सेटपा नोंमै पाइबा खरगा कुमथरई मसादा पकलिबा उफुल वाइफुल अदो सावरंगना कंथोई मखोल कलमना हायरई खुलसिगी खुलाकपा कनानो मखुत लोनना हाय अईनी लैंगा की याथंगनी नुमित तरेनी की मनुंगदा अरै अरैबा नपोना सै मफम चाबदा होंदोउ मधुगी मतिक चाब सेल पीगनी अनौबा लैफम सु पीगनी करीगी मधु हेक्ता याबरा अमुक हाइबसिनी लैंगा की याथंगनी हाइब इंदबसिंग मतेंग फंगबदी लायरदना लैंगा की याथंग हाइब इंदबगी अकनब चैराक फंगनी वा मखा तारमदे तोंगलकपा जिप अनि अदो ममाई लैरगा हानदगी हेना खोंजेल यांगना थेक खोइरब लंबी अदो उफुन्ना नोंगमदोल सिनबा थुंगना हौबा मखै थौखी तरेनी सुबा नुमितुगी अयुक अंगनबदा मफम अदुदा थुंगलुरिबा मसिंग थिंगमद्रबा गारी मियाम लैंगा की मसक नाइबा मी कया मखोइबु ngak senanaba makuta afaba khulai paiba mayam ama khulgi mi singado ikoi koina phamalaga mayam tananaba lautholak i mafam asida amadi akoibada leiriba khunja mayamgi yaifanaba laingakna paikhatpa thaurangi manung channa mafam asida dam ama saba tangai fadabadagi khullasida leiriba khunja pumba atopa mafam amada hongdoknanaba hanana pau pikhrabaduni ngasi se अरोइबा नुमितनी युम कई लोइबा सासनसिंग अमदी थारिबा मना मसिंग मयामसे मांगहनिंगदबदगी हाइरिबनी ngasimak lemhauba khudingmak numit taadringaisidा loina lauthohau hayengdagi mafam asida kanasu sangba yararoi khuladugi angang ahal khaktana magi leijaba pumba puthokpa laknai adubu mahai yangadabagi mapal salaba haira sing नौना लैसा तमगदबगी पोमलिबा लैरांगसिंग अदुदी करम तौरुनी हुंदोकलंबा ताबनी इरोनुंगदा मसक उदना लुपखिबा नुमित्तो ngaइबा ओइना लोकतुगी मताइदा हौरिबा मना पुंगलबा उपाल वपालसिंग मदुदा महुम सादुना काइदोंलिबा उसे कोयासिंग पुंबा महुम अदो लुपख्रबदा इरोनुंगदा नौना अमुक थीरुबा ताबनी अनौबा काइदोंफम नुंतीगी कोकता वागी उतोंग थन्ना यावबा संपूदुना इसै सकलदुना लोकी इसिंग सोकपा चलंबी लैसासिंग करम्बा मफमदा अमुक इसिंग सोकलुगनी अहिंग खुदिंग तुम्बा सुंबीखिबा लोकतगी सेंथरकपा नुंगसीरबा इसेलगी मखोनसु तारारोय अमुक हन्ना